Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal que es que Mio y Call. Nos regalaron una hermosa entrevista con Lips Carcone de Tailandia, una de las marcas con las que han trabajado muchísimas veces, tanto individual como en pareja. Y esta vez nos trajeron una entrevista cargada de muchísima información, a pesar de que era muy cortita. Así que quédate y entérate de todo completamente subtitulado al español. Y también tendremos las últimas novedades de lo que se está realizando en proyectos en cuanto al cumpleaños de Mio y que también estuvieron bastante divertidos con hermosos tuk tuk que tenían su foto así que si chicos quédese y interesen de todo y no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo y déjale manito arriba si te ha gustado y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducirlo ya que es una forma que también ayudas al canal y no sin antes de mandarle un abrazo inmenso a la distancia y también muchos saludos en donde quiera que se encuentren. Y ahora sí, sí, más chicos, comenzamos, comenzamos. Uy. Yeah. <laughs> ไม่ค่อยได้พูดคำว่ารักเอ,อ,อนานๆก,ก็ถึงจะไม่ค่อยได้พูดบ่อยคำนี้เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนโรแมนติกก็หรือโอกาสตรงนี้รายการตรงนี้นะครับของอัาโบเตโต้ครับดูว่า ก็อย่าลืมมีปบมาดูนะ,นะ <c oughs> ครับครับผม <c oughs> เลื่อนเปิดครั้งลูกก็เจอเต็ม <c oughs> ไปหมดเลย Oye, es que esta entrevista estuvo cargada de muchísimas emociones, ¿verdad? Sobre todo porque los chicos nos demostraron que se tienen mucho afecto a pesar de que aún no pueden pasar mucho tiempo juntos. Y además de esa revelación de que tienen fotos, de que llevan fotos del otro en sus teléfonos, no es nada raro. Una vez ya pudimos verlo en el teléfono de Golf, que sí tenía fotos guardadas incluso de eventos de Urban Kate. Sí, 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 y es que sí, chicos, qué emocionante saber que los chicos se dedicaron incluso a estas hermosas canciones. on El uno para el otro y no les dio miedo a cantar. Recordemos que Golf al principio no, no podía cantar, no le gustaba, era muy tímido. Y ahora, cuando se lo piden, lo hace y es algo tan tierno. Y lo hemos visto crecer a través del tiempo, lo mismo que a Mew. Y ver esas canciones lindas que se dedicaron seguramente nos dejaron muchísimos momentos. Yo quiero saber ustedes qué pensaron al respecto de esta hermosa pequeña entrevista que nos regalaron Mio y Golf, donde también nos dejaron saber las palabras que se dedicarían el uno a. Al otro Yo creo que son palabras muy significativas para ambos para que se las hayan dicho Así que sí chicos, déjenmelo saber todo todito en los comentarios Y qué les pareció esta pequeña mini entrevista Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video Pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho Y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos Que subimos todos los días al canal Continuamos y también tendremos las últimas novedades de lo que se está realizando en proyectos en cuanto al cumpleaños de Miu y que también estuvieron bastante divertidos con hermosos Tuk, -tuk que tenían su foto. Así que si chicos quédense y interesen de todo. <laughs> แี้เบิร์เย์นะคะี้เพิร์เย์พี่มีโอกาสซึ่งตอนนี้นเราอยู่ขันหน้าสุดเลยใครที่แบบว่าเออรักใครเราเข้ามาได้นะคะ Bueno, muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.